Belai sak hamyani bagwi talsa romwi Delhi ni AIIMS hospital o sak naijagwi tongmani yagulo paithago phasalo hasteo phai sokphaikha hasteni Tiprasa hamkrai montri Bikash Debbarma. Hasteo phai sokphaikheno phasalo MBB birkhung kholao lukurokni hamjakmani kwcharo kochokkha montri Bikash Debbarma. Agartala GB sak hamnogo sak naijagwi tongmani yagulo belai sak hamyani bagwi paithago hasteni Tiprasa hamkrai montri Bikash Debbarmano rohorjakmani Delhi ni AIIMS hospital o. Aro talsa romwi sak naijagwi tongmani yagulo paithago phasalo hasteo phai sokphaikha hasteni Tiprasa hamkrai montri Bikash Debbarma. Hasteo phai sokphaikheno phasalo MBB birkhung kholao lukurokni hamjakmani kwcharo kochokkha montri Bikash Debbarma. Aro sathai kwlaio sak hamyani bagwi hasteni Tiprasa hamkrai montri Bikash Debbarmano Delhi ni AIIMS hospital o sogwimani koktwma khwnakheno daktino hamwi nogo kiphilthung hwnwi bini bagwi surimung narwklaimani hasteni lukurok. Paithago lukurokni surimung baino haino hai kaham kwrwngkhe nogo kiphilwi sokphaikha hasteni Tiprasa hamkrai montri Bikash Debbarma. Aboni bagwi bini bagwi surimung narwknai hasteni joto lukurokno sak baithang kha kaham tei hambai yapharkha hasteni Tiprasa hamkrai montri Bikash Debbarma. Joto Tripura hasteni ani joto lukurokno ani bagwi ang sak chayani bagwi joto norok surimani bagwi ang tabukno Delhi AIIMS ni tabukno discharge mani phaikha. Joto lukurokno belai belai hambai, ani sak chaya norok surimani bagwi belai no ang ham phaikha tabuk norokni ashirbad bai. Tabuk nokni ashirbad twi tabuk teisa kamo ang teisa hapao nokhornai. Agini se ba tabuk sak bahai? Belai sak chaya tongmani mas kaisa dore ang Chennai o tongmani tei AIIMS o tongmani norokni surima bai, joto lukurokni surima bai ang tabuk totarani operation khaiwi recovery wngwi Ishwarni ashirbad bai, Bhagwanni ashirbad bai ang tabuk teisa Tripura hasteo kiphilwi phaikha tabukno. Belai belai hambai norokno joto, joto lukurok ani khajani takhuk tei bukhuk songno. Belai belai hambai. Hamya khlaimani sal bwswk wngkha sir? Prai mas kaisa wngkha ang thanai 5 tarikni simi ang wngmani nokhormani tini ang Tripura hasteo phai sokphaikha. Ang norokni jotoni ashirbad nokni duaima bai tabuk ang twlwk twlwk khe hamwi phaikha. Belai belai hambai jotono. Birkhung kholani bono ongkhormani nukkheno khum bochop yapharwi bono lamsogwi naharlaikha bini constituency amchaini lukurok. Lukurokni aswk khaphurma tei hamjakmani manwi bising bising belai kha khamjakha hasteni Tiprasa hamkrai montri Bikash Debbarma. Rajakhor Agulini simi Biplabni kokthum, Chini Khorang.